Èlmo ka'dinto, hurufnya, tiga hurufnya melambangkan lambang yang sangat baik. Sèttong, ain. Ain ka'dinto ghâmbhârna horop sè anganga, menganga. Ghâmbhârna horop sè anganga. Ponapa anganga ka'dinto? Artèèpon tama'. Manabi ka èlmo, pajhât kodhu tama'. Sampè' di antara syarat untuk memperoleh ilmu, ka'dinto pajhât kodhu tama'. Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin. Sa'umbika an tafsiliha fi bayani. Dzaka'in wa hirsin wa ikhtibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tuli zamani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا من ديننا. آمين يا رب العالمين، يا مجيب السائلين، أما بعد. Hadaratil afadil, para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para kiai, para muallimin, para muallimat, para ibu nyai, wa nakhussu bidzikri wat ta'zim Yang Mulia Tuan Siti binti Sayyid Yahya. Mudah-mudahan beliau panjang umur yang barokah, sehingga beliau bisa membimbing kita menuju jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau selaku pengasuh dan penerus pelanjut perjuangan Almarhum Sayyid Yahya. menyampaikan tentang ceramah saya pada kesempatan siang ini lebih banyak hiburan. Sè penting bâdâ ngartèna. Èpon istilahna Muallim Abdurrahman padâ towana, padâ towa, bukan basa-basi. Sè molja Muallim Sudirman, setia mendampingi abdhina. Sè molja Muallim Abdurrahman. ومن معكم من العلماء والمشايخ، حفظهم الله تعالى ورعاهم، ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Pertama, mari kita haturkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan talaffuz alhamdulillah, masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billah. Mudah-mudahan acara pada siang hari ini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu-ilmu yang disampaikan menjadi ilmu yang manfaat dan barakah untuk kita sekalian. Amin Allahumma. Para muslimat Kecamatan Pasarkembu, karena ka'dinto pajhât, beliau Tuan Siti ka'dinto pajhât Ketua NU Cabang Pasarkembu. Rahimana wa rahimakumullah, wa as'adana wa as'adakumullah sa'adatad darain. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita sekalian mendapatkan syafaatnya, syafaat beliau. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat beliau nanti di hari kiamat dengan memperbanyak membaca salawat kepada beliau. Allahumma shalli ala Muhammad. Bila ingin berjumpa hari kiamat, basahi dulu bibirmu dengan salawat. Allahumma shalli ala sayyidina, Allahumma shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli, shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli, shalli alaihi wa sallim. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdhina buku-buku karena Indonesia ini kan, nyentuh telepon, abdhina dunia. Lah, yang dulu itu, sè penting boleh aktif. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto madhâbu, sebelum abdhi nyampèyaghi, ngèrèng kita tawassul dhimèn kepada guru kita bersama, Al-Maghfur lahu Sayyid Yahya. Mudah-mudahan kita mendapatkan limpahan barakah beliau. Mudah-mudahan beliau bersama kakek beliau, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menunggu kita di surga. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Kanjeng Nabi madhâbu, "Arba'un la yashba'na min arba'in." Ada empat yang tidak akan pernah kenyang dengan empat. Manabi panjhennengngan adhâ'âr, kenyang napa bhunten? Kenyang, insyaallah. Manabi panjhennengngan ngènom, Bânnya' ghâllu aèng ngènom, kennyang napa bhunten? Kennyang, insyaallah. Tapè sè empa' ka'dinto ta' bhâkal kennyang. Ponapa sè empa' ka'dinto? Sèttong. Mu'minin min ilmin. Orang mukmin tidak akan pernah kenyang dengan ilmu. Ngaji terus, ngaji terus, ngaji terus. Tiada hari tanpa ngaji, tiada waktu tanpa ngaji. Usia dihabiskan untuk mengaji, untuk mencari ilmu. Karena pajhât ilmu ka'dinto hurufnya, tiga hurufnya melambangkan lambang yang sangat baik. Sèttong, ain. Ain ka'dinto ghâmbhârna horop sè anga, menganga. Ghâmbhârna horop sè anga. Ponapa anga ka'dinto? Artèèpon tama'. Manabi ka ilmu, pajhât pon tama'. Sampè' di antara syarat untuk memperoleh ilmu, ka'dinto pajhât pon tama'. Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin. Sa'umbika an tafsiliha fi bayani. Dzaka'in wa hirsin wa istibarin wa qurbatin wa irsyadi ustadzin wa tuli zamani. Di antara syarat kaangghuy ngollè ilmu ka'dinto pajhât kodhu hirsin, kodhu tama'. Ain, ain, lambang huruf yang menganga. Persis orèng mukmin dâ' ka ilmu ka'dinto akadhiyâ orèng ngènom aèng bujâ. Kadhi ponapa orèng ngènom aèng bujâ? Semakin minum, semakin haus. Semakin minum, semakin haus. Orèng manabi ngènom aèng bujâ ghâpanèka bânnè jhân marè pelka', jhân pelka'. Saghâtu jhughân orèng mukmin ngajhi, bânnè jhân sajân tombuk, jhân sajân korang, jhân sajân lebur, jhân sajân senneng. Allahumma sholli ala Muhammad. Manabi bhâsana Bung Karno ka'dinto, ka'dinto kan manabi Bung Karno. Dhâddhi manabi sè mator ka'dinto bânnè Bung Karno, Bung Kala kan. Manabi Bung Karno mengatakan, "Gantungkan cita-citamu di bintang yang tinggi." Oh, ain. Sè nomor dua, huruf ilmu ka'dinto lam. Lam ka'dinto lambang huruf yang menjulang tinggi ke angkasa. Gantungkan cita-citamu di bintang yang tinggi. Manabi dhâbuèpon kitab Hikam, Syarhul Hikam, "Kun rajulan rijluhu fis sura wa himmatuhu fis suraya." Jadilah engkau seseorang yang menggantungkan cita-citanya di bintang Suraya, tapi ingat, kakimu tetap berpijak di tanah. Artèèpon, panjhennengngan patèngghiyân ilmu sè èkaollè, jangan sombong. Aponapa abdhina ma' mator saka'dinto? Karena manabi cita-cita terlampau tinggi digantungkan sehingga kaki tidak berpijak di tanah. Ponapa sè yang dikhawatirkan? Ka'dinto bânnè manossa berarti mon mengambang di angkasa. Ponapa? Apsa'a. Tidak, tidak. Ayo. Sè kedua, lam. Sè nomor tello', lambang huruf ilmu yang ketiga adalah mim. Dhâddhi patèngghi cita-cita. Kalau laki-laki bisa mencari ilmu, kenapa perempuan tidak? Kalau laki-laki bisa sarjana, kenapa perempuan tidak? Kalau kaum muslimin bisa meraih prestasi, kenapa perempuan tidak? Gantungkan cita-cita di bintang yang tinggi. Lah. Tapi ingat, ilmu ka'dinto kodhu berakhir dengan huruf mim. Ponapa mim ka'dinto? Gambaran huruf yang menghunjam ke tanah. Yang menghunjam ke tanah. Menghunjam ke tanah ka'dinto artinya tawadhu. Semakin tinggi ilmu yang engkau peroleh, tèndhâk, tiru, teladani Sayyid Yahya. Semakin alim, semakin allamah, semakin menunduk. Persis seperti falsafah padi, semakin berisi, semakin menunduk. Allahumma sholli ala Muhammad. Mu'minin min ilmin. Karena pajhât kita hidup ka'dinto kaangghuy ibadah. jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Aku. Sing ibadah ka'dinto kodhu bâdâ ilmu. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Ilmu ni, maaf, saya terjemahkan dengan bahasa Madura. Tidak apa-apa, Ibu, Ibu Tuan. Ilmu nèka dhâsar bân imam amal. Amal tanpa ilmu ètolak bân bhâtal. Rèng ibadah, ibadah tadâ' ilmuna. Karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kaempa' padâ budhuna salat berjamaah. Budhu kèya. Can ngèdhing kabhâr jâ' mon salat berjamaah lebih utama daripada salat sendiri 27 rakaat, asal mon dhâddhi imam, wong towa, wong tao. Allahu Akbar. Dan imam. Makmum, makmum katello padâ budhu kabbhi. Teppa' salat, pas padâ tèko. Ngoca' makmum sè budi, "Buh, tèkos." Can sè kasora. Èghighiri bi' sè kancan sè tengnga. Rèng abhâjâng kalèbân ta. Orang sholat tidak boleh bicara. Ya, bentar ya, kok. Nyaot sèttonga, "Alhamdulillah, mengko ta' abhânta." Èngèr è budi, atolè imam, apè kerembhek. Mangko kali kadhibi'. Èngghi budhu kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ orèng ta' andi' èlmo ngritik NU. Ta' andi' èlmo ngritik NU. Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama itu kok Nahdlatul Ulama namanya? Kok kebangkitan ulama? Kok bukan Nahdlatul Muslimin? Kebangkitan orang-orang Islam. Kan lebih nyaman. Apa Nahdlatul Ulama? Ma' sè bangkit ulamanya, sarta nahdhah polè. Nahdhah ka'dinto manabi ca'èpon santrè èkoca' masdar marrah, bangkit sekali. Wa fa'latun li marratin ka jalsah, wa fi'latun li hay'atin ka jilsah. Bangkit. Kok yang bangkit ulamanya saja, kok bukan Nahdlatul Muslimin? Ini yang ngritik nggak sadar dengan kesalahannya. Andaikan dipikir, sè ngritik itu senjata makan tuan. Mon pas nyamaè Nahdlatul Muslimin, muslimat protes atas nama emansipasi wanita. Nahdlatul Muslimin wal Muslimat. Islam dan iman tidak terpisah. Islam dan iman, iman dan Islam tidak terpisah. Maka manabi Nahdlatul Muslimin wal Muslimat, kodhu wal Mukminin. Dhing ampon wal Mukminin, masa ghun lakè'an malolo? Emansipasi wanita, wal Mukminat. Nahdlatul Muslimin wal Muslimat wal Mukminin wal Mukminat. Ponapa ghun sè odi' malolo sè èpèkkèrè, sè kèkaè, bhunten. Yang mati juga kudu dipikirkan, kudu diingat. Maka lanjhâng bellun bacaan Nahdlatul Muslimin wal Muslimat wal Mukminin wal Mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Ghânèka bânnè nyamana organisasi. Mon pas sampèyan pas nyamana organisasi, pas Nahdlatul Muslimin wal Muslimat wal Mukminin wal Mukminat al ahya'i minhum wal amwat, èngghi Al-Fatihah. At-tahlil. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari pendirinya saja, subhanallah, abdhina ècarètaè bagaimana karamahnya Sayyid Yahya rahimahullah. Luar biasa dia. Abdhina ècarètaè bagaimana karamatil auliya, pendiri Nahdlatul Ulama. Pendiri Nahdlatul Ulama, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, abdhina ka'dinto mondhuk neng pondok pesantren Tebu Ireng 4 tahun. Masuk tahun 99, keluar tahun 2003. 4 tahun, 4 tahun aja, aja melulu sebut mulai. Beliau, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari ka'dinto, puasanya saja 30 tahun. Wuh, soro nemmo ya na'-kana' mangkèn. Ta' nemmo, dimma. 30 taon apasa. Mangka mon kaulâ bân embiyan, 30 taon, ya. Sing sèpan bulan Ramadan nèka. Bâdâ bâcaan, "من صام رمضان وأتبعه بست من شوال فكأنما صام الدهر." Pasèra orèng sè apasa bulân Ramadan, pas ètoro'è bhuntè' kalabân apasa 6 arè è bulân Syawal, maka ghânjhârânna persis akadhi sè apasa sataon. Bânnya' sè ta' apasa. Anapa ma' ta' lebur apasa? Lapar polè. Bâdâ orèng apasa ta' lapar? Ma' tadâ' bâdâ. Pasèra? Orèng apasa sè ngakan karna kaloppaè. Dhuhur-dhuhur, pas Ramadan, kaloppaè jhâ' pasaan Ramadan, adhâ'âr manyaman, dingkon kennyang, adhâ'âr. Èpenga' bi' tatangghâna, ma' ngakan jhâ' è bulân Ramadan bân apasa. Iyâ, ghu apasa. Lanjutkan. Terrossaghi. Berarti embiyan èparèngè ngènom sareng dhâ'âr sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terrossaghi. Kaloppaè ta' ponapa. Kèng lagghu jhâ' kaloppaè polè. Mon lagghu kaloppaè polè, cè' pon kaka' kaulâ jhâ' roma irama. Kadhi ponapa? Cukup satu kali. Kehilangan tongkat cukup satu kali. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Demi sungguh ada pada pribadi Rasulullah itu uswatun hasanah, panutan, contoh, teladan yang sangat sempurna, yang sangat baik. Kanjeng Nabi ka'dinto ngadhâbu, "خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي." Sè palèng bhâghus orèng lakè', laki-laki terbaik itu siapa? Laki-laki terbaik, dhâbuèpon Kanjeng Nabi, adalah laki-laki yang paling baik kepada istrinya, yang paling lembut kepada istrinya. "وأنا خيركم لأهلي." Saya, dhâbuèpon Kanjeng Nabi, orang yang paling lembut kepada istri saya. Kanjeng Nabi itu subhanallah. Kanjeng Nabi itu panggilan saja, memanggil kepada istrinya, luar biasa cantik. Panggilanèpon Kanjeng Nabi manabi manggil Siti Aisyah ka'dinto kalabân panggilan, "Ya Humaira. Ya Humaira. Humaira. Wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan. Humaira." Kita, karena Siti Aisyah ka'dinto pajhât bhâsa samangkèn campur gitu, sè viral samangkèn gitu, pèpè kalompat. Pèpè-pèpè kalompat, bibir jeruk saloni, mèsem malu rang-korang, aghâbây du ngerrongi, kolè'na celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân beddhâ', tapè raddhin alami, lakar dhika alami. Robâna dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs dhika ta' nuru'in, palèrèka aghâbây ta' ngèddhâ tèdung, ta' atemmo saarè, atè bulâ kerrong, è atè rassana, coma dhika sèttong, pèpè-pèpè kalompat. Pas ngoca' binèyan, iyâ, aku iyâ, ayat hadis, Bu. Apa lho? Ya Humaira. Raddhin Siti Aisyah ka'dinto bânnè raddhin kalabân beddhâ'. Bhunten. Raddhin alami, cantik alami. Bânnè raddhin polana beddhâ', beddhâ' dasar. Pelembab, pelembut, masker, cleanser, fuser. Adhu, sè lakè', skincare, MS Glow. Allah. Alhamdulillah. Sè binè' pajhât skincare, sè lakè' care-care. MS Glow, glowing jâ sè binè', sè lakè' ghâring. Ghâring. Napa? Tapegghâ. Tadâ' sè ghâbelli. Panjhennengngan, Bu, Ibu, manabi terro raddhin, ta' osa bâdâ MS Glow panjhennengngan. Duwâ' lakonè, sèttong ta' pegghâ wudu. Sè nomer duwâ', apolong bân sè jhubâ'. Oh, Abdhina biyân kok ta' tertandingi, jhâ' kadhibi' ya. Otabâ pelong bân sajuta. Allahumma shalli ala Muhammad. "Ya Humaira, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan," luar biasa cantik panggilan dari istri. Siti Aisyah manggil Kanjeng Nabi demikian juga, luar biasa. Siti Aisyah ka'dinto manabi manggil Kanjeng Nabi, ponapa panggilannya? "Ya Habibi, ya Rasulullah, wahai kekasihku, wahai Rasulullah." Mesra sekali. Kemesraan ini mesra sekali. Kita, kelas kita, abdhina, ajunan sadhâjâ, sakadhâ lakè binè ka'dinto, jujur ghellun kèng nyakè'è. Bhender, jhâ', jujur, jhâ', kèng masakè' ka parasaan. Yâ, pon cita-cita tako' sakitnya tuh di sini. Tao jhâ' sè binè ta' konèng, pas èolok bi' sè lakè, dâ' emma belleng. Èolok celleng, bhender, jhâ' kèng nyakè'è, biasa. Sè lakè, sè lakè. Ta' rajâ pendet nyarèng Madhurâ. Èjâwâb bi' sè celleng, entara majâng kok tet, gitu. Adâ' polong lengtet gini. Kanjeng Nabi. Sèttong bâkto ka'dinto Kanjeng Nabi mèyos dâ' ka dhâlemmèpon Siti Aisyah, pas madhâbu, "Andi' napa ghi' samangkèn? Ngabângè ponapa ghi' samangkèn, ya Humairah? Ngabângè ponapa arè samangkèn?" Apa jawab Siti Aisyah? Mengejutkan. Ponapa? Ta' ngabângè ponapa sakalè ka'dinto. Jadi, ada rumah tangga yang begini. Oh, waduh. Kanjeng Nabi ka'dinto bedanya sareng umat kan sedikit. Mènabi Kanjeng Nabi ka'dinto sedikit makan, umatnya sedikit-sedikit makan. Kan pun sedikit bedanya. Ya, kèng pun bân jauh artèna iki. Kanjeng Nabi itu manabi adhâ'âr sedikit, ya. Kanjeng Nabi madhâbu, "Saya ini kaum yang tidak makan kecuali lapar dan berhenti sebelum kenyang." Kanjeng Nabi. Itu sè adhâ'âr sampè' lapar. Mon abdhina. Jhuko'-jhuko' mentut, ya ngakan malolo. Bân barongsai, bân bânnè barongsai ghi. Ngakan malolo. Bahkan Kanjeng Nabi ka'dinto berhenti sebelum kenyang. Tiga jari hanya. Kanjeng Nabi adhâ'âr tiga jari, kurma dan beberapa, dan air Zam-Zam. Abdhina sareng ajunan, lèma', lengkap dengan cakar-cakar harimau. Iya, ya, Pak. Ya Allah. Kanjeng Nabi ka'dinto sedikit tidur. Umatnya sedikit-sedikit tidur. Muslimatan ketika ka'dinto, manabi ta' èghellâ', oh, gitu. Abdhina pas langsung apangajiân. Qala al-Imam Malik, qala al-Imam Abu Hanifah, qala al-Imam Asy-Syafi'i, qala al-Imam Ahmad, qala, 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 qala. Jamaah mundur kabbhi. Bânnè khusyuk, ngosok. Nyapcap kèya, nyapcap. Nyapcap kèya, bânnè air mata mereka, tapi jail-jail mereka. Ngèdhâ. Pas dari pengajian, tanya'aghi, "Apa yang pengajian itu?" Tao, aku lem lolo. Oh, bos menyanyi. Jangan, jangan dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Pas lagi pengajian. Sih, dari jauh jamaah, pandang sini. Allah, Pak. Lambâ' samangkèn praktisan bhâdhi. Sanèka. Anèka lok bisa, cuan bisa kèya. Napa? Wani biro. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' ngaghungè ponapa sakalè ka'dinto, Ghustè. Apa jawaban Kanjeng Nabi? Menyejukkan dan membahagiakan. Ponapa duka? Tidak. Ponapa Kanjeng Nabi duka dâ' ka Siti Aisyah, marah dâ' ka Siti Aisyah? Bhunten, tidak. Bahkan beliau madhâbu, "Idzan asum." Kalau begitu saya aku puasa. Nemmo lakè sè nga' nèko. Soro nemmo ca'na mangkè. Ta' nemmo dimma. Abdhina mator. Perempuan ini tidak punya kewajiban kaangghuy atana', tidak. Perempuan tidak punya kewajiban untuk majâng, tidak. Abdhina pernah mèreng ceramana sèttong habib. bahwa lagu Madhurâ ka'dinto asli dhâri Arab. Ollè olang paraona alajâ. Paraona alajâ ka'dissa'. Ka'dissa' bhâsa Arab ka'dissa'. Kèng èpamadhurâ. Paraona alajâ ka'dinto manabi bhâsa Arab aghi, farahuka ala ma jara. Kebahagiaanmu berbanding lurus sesuai dengan pengorbanan, sesuai dengan perjuangan. Semakin kau keras berjuang, maka kebahagiaan semakin besar menanti. Ini manabi bahasa Al-Quran, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Sesungguhnya setiap ada satu kesulitan, maka Allah telah siapkan dua kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Paraona alajâ. Kèng ta' langkong jâ' pon abdhi lagi guru neng è rokat tasè' ka'dinto, ta' langkong jâ' nyanyian Du Angin. Tako' pas bâdâ pao. Du angin dâpa'aghi. Bâdâ pa', ya, Pa'. Sakadhâng nyanyian ta' lèbur nèka bâdâ sakadhâng. Berlayar bahtera mengarungi samudra, mencapai tujuan menuju pantai harapan. Ka'issa duet, ka'issa Rhoma Irama Nur Halimah. Ta' patè bhâghus, iyâ, ghânèka. Nèka asli lagu. Lagu padâ bân sè ghi' bhuru, Paraona Alajâ, Farahuka ala ma jara. Nèka lagu sè bhâghus manabi bhâsa Indonesia, berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Farahuka ala ma jara, Paraona Alajâ. Idzan asumu. Kalau begitu, saya akan puasa. Sehingga pas ada hukum. Kadhi ponapa? Manabi puasa sunnah bânnè pas Ramadan, ka'dinto sè pentèng ghi' ta' dhuhur, bân sè pentèng molaè ghellâ' ghu-lagghu ghi' ta' adhâ'âr ponapa, ampon kol 11, ampon kol 10.30, panjhennengngan ghi' ta' adhâ'âr ponapa, langsung apasa. Terrossaghi. Saè, adhâsar hadis ka'dinto. Tapi usaha kayak juga, mungkin ghellâ'-ghellâ' ngopi ring-guring tello' aja, Pak, terrossaghi. Saya puas. Pernah juga orèng binè' itu tidak punya kewajiban, sehingga orèng binè' itu kewajibannya hanya alakè, bânnè alako. Orèng binè' itu kewajibannya alakè bân èlakonè, bânnè alako. Bân ta' osa cam-ngancam sè binè', mèsem. Pamèsemma. Mèsem, lo. Èberri'in bâlânjhâ bânnya'. Mèsem. Sapa senneng salaghi. Èberri'in bâlânjhâ sakonè'. Mèsem. Ta' èberri' bâlânjhâ. Mèsem. Bâh, ma' mèsem, lè. Alhamdulillah, ta' istirahat, ta' osa tana. Ta' istirahat, ta' osa. Mèsem. Ta' osa cam-ngancam, ghâni polana harga beras naik, wah, ngancam ghâni. Awas, harga beras naik. Kalau harga beras naik, belanja istri tidak ikut naik, awas, suami tidak boleh naik. Iyâ, tako' suami umpama nèka. Kanjeng Nabi ka'dinto mènabi sèttong bâkto pernah Kanjeng Nabi ka'dinto dakwah, nyampèyaghi dhâdhâbu-dhâdhâbu hikmah. Pas bubar malem dhimèn, kamalaman Kanjeng Nabi bubar. Dâ' ka dâlem pas kamalaman. Apa yang terjadi? Saamponna dâpa' dâ' ka sampè' di rumah Siti Aisyah, Siti Aisyah pon mengunci pintu. Apakah Kanjeng Nabi mengetuk pintu? Bhunten. Mengetahui istrinya, istri Kanjeng Nabi ka'dinto asarèn ampon tidur dengan nyenyak, Kanjeng Nabi menghampar sorbannya persis di depan pintu. Pas asarèn Kanjeng Nabi. Bâreng lakè' sè nganèng ghânèka. Subhanallah, èjâgâi binè', jâgâ, lè', jâgâ. Jâgâ. Oh. Abit polana ghâ'-jâghâ'ân sè binè' tènga abit jâghâ sè mokka' labâng rowa. Ghuru mokka' labâng sè binè' bânnè sakalangkong sè lakè' ghighir sè binè'. Pola matè. Sampon nga' nèka nèka nèko bal malem ghâllu. Iran bân, ka Mas Roni malem. Indonesia. Malem Iran bân, anu, Indonesia bân Irak. Ini, ini. Ada kalah gitu. Terus tak satu, coba bola Indonesia nih. Malem ghâllu. Ghi' mènta kopi, mbiyan jin sè binè' pon jârèya liar ka toron ghuru, ya ora ghâbâyâghi kopi. Ya ghâbây pon. Demi untuk adâ' ka suami, ya ghâbây kopi, ya ghâbây. Iyâ, jhâ' rèng katondhu mbiyan antara mella' bân ngèddhem. Ngala' ghulâ pangara teppa' ghâllu. Èghâllu, èrasaè bi' lakè'. Alhamdulillah, cèn. Ghighir bi' lakè', pola ta' mella'. Allah. Ketika Siti Aisyah bangun dari tidurnya, membuka pintu, didapati Kanjeng Nabi asarèn, tidur, menghampar sorbannya. Sè minta maaf kadâ', yang minta maaf duluan ka'dinto, Kanjeng Nabi minta maaf kadâ' dâ' Siti Aisyah. Subhanallah. Terros samangkèn ka'dinto, èngghi Islam ka'dinto sangat menghargai perempuan. Kèng ghun jangan kebablasan. Sangat menghargai. Sampè' bâdâ dhâbu ka'dinto hadis, insyaallah ka'dinto, "Ma akramahunna illa karimun, wa ma ahanahunna illa laimun." Tidak memuliakan kepada kaum perempuan kecuali laki-laki yang mulia, dan tidak menghinakan kepada perempuan kecuali laki-laki yang hina. Artinya, manabi laki-laki itu pajhât mulia, pasti cirinya, ciri khasnya memuliakan perempuan, memuliakan istrinya. Iyâ, sè kadhâng sè lakè' abinè, kènèng kabhâr sè abinè, sè lakè', sè binè alakè, iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ' ta' bellâ' iddah. Padahal bâdâ iddah rèng binè nèka. Rèng iddatut talaq salasata quru' wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru'. Orèng binè' manabi tellak ka'dinto, iddahnya tiga suci, ya. Manabi tinggal wafat oleh suaminya, iddahnya arba'ata asyhurin wa asyra, 4 bulan 10 hari. Kan sekali. È Malaysia. Lakèna ghâdhing kabhâr jâ' abinè, è Madhurâ, birina. Kènè, ya. Atas nama emansipasi wanita. Kebablasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ dhâbu ka'dinto mengenai karamatil auliya. Aponapa ma' tekka dhâddhi enga' Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari? Luar biasa ketika itu sampai pasana 130 tahun. Tidak lepas dari peran serta Ki Asy'ari. Apa? Maka abdhina sangat takzim, sangat hormat ka Tuan Siti karena beliau dzurriyyahipun Sayyid Yahya. Mengalir. Barakah itu mengalir. Ka'dinto, sèttong bâkto Ki Asy'ari sareng ibunya ka'dinto, ka'dinto nèmbâ aèng, menimba air di sumur. Salat tahajud. Karena ciri khas laki-laki saleh dan perempuan salihah, cirinya itu satu. Apa? Ahli bangun malam. Ya, bânnè begadang, ya, Ki. Begadang di rumah lama. Begadang jangan begadang kalau tiada artinya. Begadang boleh saja kalau ada perlunya. Asalat tahajud, ngambhât aèng, menimba air, ternyata lah berat. Ta' akadhi biyasa, ternyata sampon dâpa' ka attas, yang ditimba itu bukan air ternyata. Kenapa? Emas. Oh, Pak Rekat ini gurih-gurih emas enggak? Yo, tinggal nyaki, nyamuk sebinan bah lain, yo. Teng di mah, Bu? Teng berenang. Dâ' emma, Bu? Macet ka sebelah, macet ka sebelah. Apa ya? Ta' anu, anu, anu. Songkrong-songkrong, Pak. Emas. Kancana ghuwâ, terro kenta' tekka. Ngoca' ka sè lakè', "Ka' ko' terro dâ' iyâ, iyâ, Ka'. Iyâ, abâ' kerbâu, iyâ, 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 dâ' iyâ, ta' cocok, ta' anu." Iyâ, kan, sè lakè'. Iyâ, sè bâdâ emas terro. Bâdâ kilo emas. Yâ, bânnè ghilo, Ka', codhot, Ka', mon ghilo, Ka', gram, Ka'. Bâ'na lè' andi' emmas sè berharga 50 kilo, enna' toman sokkor. Cih, emmas apa, yâ? Emmas Malim Brahman, rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak lepas dari peran serta orèng seppo. Mangkana, dhâbuèpon sèttong ulama, sadhâjâ ka'dinto bâdâ sabâb, sadhâjâ ada asbabnya. Karena Gusti Allah madhâbu, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa." Setiap sesuatu kami jadikan, kami ciptakan, ada sebabnya. La matara illa biwasitatil mihrab. La matara illa biwasitatis sahab. Sèttong. Sè nomor dua, wala ilma illa biwasitatil kitab. Dua. Sè nomor tello', wala waliya illa biwasitatil mihrab. Wa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujud, qama fil mihrab hatta tawarramat qadamahu. Tidak ada hujan kecuali ada perantara mendung. Satu. Yang kedua, tidak ada ilmu kecuali dengan perantara kitab. Ngarep dina ghi' buru dhâbuin sareng Tuan Siti itu bahwa peninggalan Sayyid Yahya itu ada yang bahkan hampir mencapai 100 tahun lebih kitab peninggalan itu. Wala wasitata illa, wala ilma illa biwasitatil kitab. Tidak ada ilmu kecuali dengan perantara kitab. Wala waliya illa biwasitatil mihrab. Tidak ada pangkat kewalian kecuali dengan perantara mihrab. Mihrab itu mana, di mana asal keimaman, tempat sholat. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujud. Gusti Kanjeng Nabi sayyidul wujud. Ka'dinto qama fil mihrab hatta tawarramat qadamahu. Asolat dari saking lamanya berdiri sampai bengkak kakinya. Bârâ sampai bengkak. Mon abdhina panjhennengngan bârâ, bânnè abit asolat, atau abit manjheng bânnè, kèkè olar. Sampai dhâbuèpon Imam Busiri, "Zalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu dhurra min gharami, maulaya salli." Khairil khalqi kullihim. Abdhina kaniaja, abdhina zalim dâ' ka lalampa'èpon Gusti Kanjeng Nabi, dâ' ka jejak langkahèpon Kanjeng Nabi sè dari saking lamanya salat sampai teker bengkak kakinya. Pernah ètegghu sareng Siti Aisyah. "Kanjeng Nabi, kok ibadahmu gitu-gitu amat sih, Kanjeng Nabi? Kok amat saja gak gitu-gitu? Panjhennengngan kok gitu-gitu amat? Panjhennengngan ka'dinto liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Ajunan ka'dinto Guste, sadhâjâ dhusa-dhusana ampon èsapora sareng Guste Allah. Mesthèna ajunan bebas merdeka, bebas." Apa jawaban Kanjeng Nabi? Sangat mendidik dan membahagiakan. "Ya Humaira, afala uhibbu an akuna abdan syakura?" Tidakkah aku ingin, tidakkah aku senang kalau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapat predikat gelar abdan syakura, hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin diampuni, semakin luar biasa ibadahnya. Bânnè jhân sajân tao aja. Itu Gusti Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi jhâ' rèng lakè binè ka'dinto. Èngghi ponapa Kanjeng Nabi sareng Siti Aisyah ta' pernah tokar? Èngghi orang periksa. Yang begitulah keluargaèpon Kanjeng Nabi. Rumah tangga, suasana rumah tangga Kanjeng Nabi kan sekali harmonis. "Wa ana khairukum li ahli." Èngghi mon lakè binè kamu, mon rèng lakè binè ta' tokar. Ca'èpon lakè binè ka'dinto, ca'èpon macem tello'. Sèttong lakè binè sè bhender atokar kèng bân taon ngandung. Itu nih. Ta' onèng jhâ' penginapan sempat nih. Mon ta' binè ghi' tokar. Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kemis. Tokar molo. Gencatan senjata persis malem Jumat. Gencatan senjata. Gencatan senjata gede. Bân taon kan. Nomor dua, bâdâ lakè binè ka'dinto sè ta' kèdhing jhâ' atokar, yâ ngapèsa. Iyâ, mon ta' atokar, yâ, kamem, yâ. Sè nomer tello', lakè binè kèto-kèto sè ideal. Ta' kèdhing jhâ' atokar, kèng bân taon kan. Ghânèka palèng lè. Iyâ, mon ta' atokar, yâ, kamem, makè tingkat kèyaè bân nyaè. Ghulâ bân binè, wah, atokar, kèng ghun bhidhâna. Manabi tingkat kèyaè ka'dinto, atokar neng è lowar, yâ, marè ka dâlem. Tingkat kèyaè. Mon bânnè kèyaè bân nyaè atokar, atokar è dâlem, yâ marè kalowar. Èkèdhing jhân nyarèng, èkèdhing jhân kajâ, jhâ' kajâ lè, terros tangka, kèna lè kèdhing. Yâ tao kabbhi. Ghi mon sampèyan terro nèng lakè binè sè ta' toman atokar sakalè, ta' toman kèdhing atokar sakalè, ghi sè lakè bisu, sè binè bisu. Sè lakè buwi, sè binè buwi. Can sè lakè, can sè binè. Yâ, sè tem polè, Pak. Ta' tokar, Pak, merrè, tanang merrè. Ta' ghânèka jhâ' tokar, tokar isyarat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tidak akan pernah kenyang orèng mukmin kalabân ilmu. Toh. Terros ayo, kenapa? Pon. Abdhi nyampèyaghi ka saos. Peran serta perempuan. Dâ' ka kesuksesan laki-laki luar biasa. Abdhi manabi sampè' nyampèyaghi empa' ketika itu, karena abdhi ba'dal asar, èyantos neng masjid, Masjid Al Khairat. Ya, abdhina mungkin ta' patè abit sè nyampèyaghi. Dhâbuèpon Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto orèngnga bânnè ghun tegas, tapi bahkan keras dâ' kebatilan. Sampai beliau ka'dinto bergelar Al-Faruq. Bahkan dâ' ka Sayyidina Umar ka'dinto, ma' polè manossa sè sala, sè ta' tako' dâ' ka Sayyidina Umar. Sètan tako' sè takebbhu ka Sayyidina Umar. Sampè' manabi bâdâ roma, pas ètolèsè Umar Al-Faruq, cinta banget. "Ma salaka Umaru fajjan illa wa salaka syaitanu fajjan akhar." Ta' lèbât Sayyidina Umar è sèttong jhâlân, kecuali sètan lèbât è jhâlân sè laèn, tako' Sayyidina Umar. Wong ini kabhâr jhâ' sanèka, Kanjeng Nabi madhâbu sanèka, pas bâdâ sèttong sahabat, asmaèpon sahabat Abi Dzar Al-Ghifari, ngaghungè binè sara, ghendhâk. Jhâ' rèng, iyâ, padâ bân binè kaulâ bân sampèyan nèka. Èghighiri sakalèyan, sè binè du juz, Pak. Sè lakè ngoca' sakalèyan, sè binè du juz. Bi' sè lakè èongghâ'aghi aghighi du juz, èlabân bi' sè binè ngatamaghi, Pak, bi' binè. Iyâ, tako' sè lakè. Iyâ, bisa Sayyidina Umar pangara, polana andi' binè jhâ' ghendhâk ka pangara. Kèng burung abâli ghân paghâr. Napa? Sayyidina Umar parlo ghighiri sè binè. Nèka Sayyidina Umar. Nèka. Dhâbu Sayyidina Umar. Sayyidina Umar berkata, "Kalau ada laki-laki sukses, maka pastikan di belakang kesuksesan laki-laki itu karena didukung oleh dua orang." Pasti itu. Orang laki-laki hebat itu pasti tidak lepas dari peran serta dua orang. Satu, ibu, dua, istri. Kalau dua ini berperan, sukses laki-laki. Ibu. Sampè' dhâbuwâghi, "Al-ummu madrasatul ula." Ibu pendidikan pertama. Maka hormat ke ibu. Birrul walidati 'alal walid dhi'fani. Kewajiban berbakti kepada ibu dua kali lipatnya daripada ayah. Bahkan Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "Orang yang paling berhak untuk kamu berbuat baik, ummuka, ummuka, ummuka." Ibumu, ibumu, ibumu. Karena sombhângnga embu' kèto tello', sèttong darah haid. Sèttong mani kadhâ'. Dua, darah haid. Nomor tello', menyusui. Mangkana pas ibu kaulâ wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui. Kèng sè ta' apal, paè singkat nyanyianna. Kau mengandung, ngandung polè. Sè lakè' ngapsat tamèng. Masya Allah. Dhing ampon melahirkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Ya ampun, ngoca' sanèka, makè sapa ini? Tarik, keluarkan. Allah. Menyusui polè, ya Allah. Sè lakè' nyaman ngèddhep. Sè ngodâ'ân marè nyoso', sè towa'an nyoso'aghi. Iyâ. Adâ' dhing ghulâ, kona nyampongè sè towa'an, ta' endâ'. Ngoca' koco', jhâ' loppa. Koco'. Apa sè nyoco'? Ternyata bânnè nyoco'. Abâu roko'. Nyampongè sè towa'an ghânèka. Pon Rhoma Irama, "Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu." Oh, ibu. Sè nomor dua, manabi bâdâ orèng lakè' sukses, pasti kali didukung oleh istri. Loh, istri ka'dinto peranannya pajhât tidak begitu kelihatan, tapi sangat menentukan. Bagaimanapun hebat rèng lakè', mon dihalangi bi' rèng binè', ta' bisa. Ta' bisa. Sampè' èdhâbuwâghi, "Al-mar'atu kasyu'lah, mata ya'rifur rajul kaifa yumsikuha adha'at ma haulaha, adha'at ma haulahu, wa in lam ya'rif kaifa yumsikuha ahraqat yadahu." Perempuan itu bagaikan obor. Obor itu, kalau orang laki-laki tahu cara megang obor, maka obor manfaat menerangi sekitarnya. Tapi awas, kalau laki-laki tak tahu cara pegang obor, maka obor bukan manfaat menerangi sekitarnya, tapi bahkan membakar tangannya. Rèng binè' sakalè. Orèng binè' ka'dinto peranannya memang tidak begitu kelihatan, tapi sangat menentukan. Ca'èpon bhâsa samangkèn, small is beautiful. Perempuan itu kecil saja, tapi indah sekali peranannya. Luar biasa. Jadi perbandingan sè bhâghus ka'dinto dalam agama bânnè lilin, tapè obor. Mon lilin, perbandingannya tidak baik. Arapa? Sèttong polana nyèlok Evita Mala, wes. Lilin-lilin putih, temanilah aku sepi sendiri di malam ini, tiada kasih yang menemani. Tarik sis semongko. Yuk, kiai, lu hafal kabbhi rongko. Qur'an bâdâ, hadis bâdâ, dan ulama bâdâ. Nyanyina bâdâ kèya. Lilin ka'dinto perbandingannya sangat tidak baik. Mangkana abdhina manabi bâdâ pawai, è madrasah abdhina ka'dinto, ta' èbâghi yang pilih. Kenapa? Perbandingannya sangat tidak baik. Ngambil obor. Apa napa, nah? "Masalul alimil ladzi la ya'malu bi ilmihi kamasalis syum'ah adha'at ma haulaha wa ahraqat nafsaha." Itu lilin. Lilin ka'dinto perbandingannya orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya. Hanya menerangi sekitarnya, tapi dirinya sendiri hancur. Itu lilin. Kita tidak ingin yang seperti ini. Kita ingin obor perempuan yang menjadi penentu suksesnya laki-laki, sehingga perempuan yang seperti ini wajar kalau dapat jaminan pertama dari Kanjeng Nabi sebagai orang yang khamsatun udminu lahumul jannah, lima orang yang saya jamin masuk surga, al-mar'atus salihatu al-muti'atu li zawjiha. Perempuan salihah yang taat kepada suaminya. Èsoro mangkat, ta' èbâghi neng-enneng, èabâ bi' sè lakè' mèsem, menyenangkan suaminya. Saka'dinto sè bisa èsampèyaghi, moghâ abhânta manfaat di dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ibadallah, rijalallah. Amin. Hayya, wa ya Sadat, wa ya Ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Salatullahi maulana ala man bil huda jana wa man bil haqqi aulana syafi'il khalqi indallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sebelum saya mengakhiri ceramah saya pada kesempatan ini, terlebih dahulu kita tawassul kepada Sayyid Yahya. Mudah-mudahan kita mendapatkan limpahan barakah beliau. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Terima kasih banyak atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca yang pecah, jangan disimpan dalam lemari. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la uhsi thana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأصحابنا من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الشر وأهل الضير، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. وبالله التوفيق والهداية.